kangkung. Aku bakal makan banyak kangkung nih. Ini kemangi. Ini kangkung lagi. Ini melati. Ayo kita lihat dulu seputar. Kacang panjang. Satu udah hidup, kayaknya yang lain mati. Ini buncis, 2 hidup. Kita sudah mulai punya harvest. Kemarin udah makan 2 tomat. Nah ini grape. Nah tuh seputar aja ya sebelum kerja. Oh, ada bee trap in the greenhouse. Nih, kelihatannya sehat, subur semua. Ini bunga-bunga kita. Nice. Ternyata hidup. Aku pindahin potnya kemarin dulu. Tuh udah hidup lagi. Nih harus kayaknya dipindahin pot baru hidup nih. Tuh ini juga kemarin pindahin pot. Oh my gosh, I almost fell down. Ini udah kembali. Kemarin sempat stres gara-gara frozen. Mari kita lihat di depan. Panasnya asik. Ini udah aku potongin jadinya bagus. Ini bunga-bungaku keren banget. Tuh lihat tuh. Siapa dulu dong Pak Tani dan Bu Taninya. Aku mesti hati-hati karena sekarang lagi musim ular. Oh my baby bird, my baby bird. Oma coming. What are you doing? Hai. Kamu udah belajar terbang belum? Huh? Don't worry. Jangan takut ya. Ini Oma. Hai. Ayo belajar terbang kayak mama dan papa. Ayo. Hai baby. Ini omanya baby. Omanya baby mau pergi kerja. Tuh lihat tuh. Oke guys, kita balik dulu ke belakang. Oh ini udah, ini namanya Great Myrtle. Ini pisang kita sudah tumbuh lagi. Nah ini yang kemarin pink udah banyak daunnya. Oke. Oma mau pergi kerja ya.
Bye-bye.